burnout'id mõlemad . Joosep Järve , müts maha selles mõttes , et sebis mees , mis ta sebis , tahe on suurem kui Eesti arstide , nii-öelda nagu Eesti arsti järjekorrad . Ja sebis endale ikkagi lõpuks selle arsti tõendi ja sai oma litsentsi ja kõik asjad , et tulla ilusasti sõitma . Et tahe oli jah tugevam kui kõik takistused ja see on ainult positiivne . Absoluutselt ja sest vaatemängu tegelikult pakub ta ju ägedat ja sõidab ka kiiresti veel peale selle . Ja tegelikult on siseinfo nii palju , et tegelikult miks käivad driftiautod sõitmul traagi . Nendel on omavõistlus traagi rajal olemas täitsa . 10,8 on ees , sellest on vaja kiiremini sõita . Ja mis ma oskan öelda? Ega ei oskagi midagi. 12,336 183 km/h vasakrada 12,4